byenveni pour swiv nouvel. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. En travayer lorizin Bangladeshi i sey komet swisid bomaten pandan en rankont avek Departman Lanplwa. Fanmir Richie Fideria, sa zonm 30 an ki ti mor dan kaso Anse aux Pins semenn pase, i eksprim mekontantman lo fason ki zot in ganny trete letan letopsi ti pe ganny fer lo Richie. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. In konfirmen ki en travayer etranze nasyonalite Bangladeshi in esey komet swisid bomaten. Sa lensidan in ariv kot Departman Lanplwa, kot sa travayer ansanm avek ARID, son anplwayer, lazans ki'n fer li vin travay Sesel, e bann zofisye Departman Lanplwa ti dan en rankont medyasyon konsernan son GOP ki'n ekspire yer. Sa lensidan bomaten kot Departman Lanplwa ti ariv zis apre en rankont ant sa Bangladeshi, ARID, Departman Lanplwa, son anplwayer Golden Plate e sa lazans ki ti fer li vin isi Sesel pour travay, HD Job. Tan meeting in fini, zis dan prezans en zofisye Minister Lanplwa e osi de reprezantan ARID, ki zis letan ki'n ganny enformen pour dir i pou bezwen kit pei son GOP, in aras en kouto dan son pos e in attempt pour li pik li dan son vant avek. E erezman, en zofisye Lanplwa e en zofisye ARID in anpes sa lensidan arive. E apre ki zot in met li anba kontrol, in esey osi koup son likou, pran sa kouto pour pas dan son likou. E sa ki nou'n bezwen kriy lentervansyon lapolis imedyatman. E mon kapab felisit lapolis lo la, dan en tre kourt dele letan, zot in fini ariv lo site e pour donn nou lasistans pour nou kapab contain sa sitiasyon. E mon le fer sorti ki sa alegasyon ki konmkwa i annan sa msye in attempt pour li pik en dimoun, en zofisye, i pa korek. Msye Baker i dir ki depi semenn pase, zot pe fer lanket dan ka sa Bangladeshi ki pe travay kot Golden Plate, ki ti vin fer konplent kot zot konmkwa ki i pa ti pe ganny peye. Me apre ki serten lanket ti'n fer, zot ti dekouver ki ti annan en lagreman ant sa travayer avek son anplwayer pour anmas serten porsyon son saler pour li pa depans dan labi sibstans, akoz dapre konpran, ti pe annan serten problenm dan sa domenn. E ler i ti'n vin sa rankont kot Lanplwa bomaten, sa Bangladeshi in konfirmen ki son anplwayer in fini pey li tou son saler e benefis ki ti annan. Sa rankont kot Departman Lanplwa bomaten ti konsern son GOP ki ti'n ekspire e ki ti pou bezwen kit pei. I ti'n dakor pour li kapab kit pei. Me selman ou ti vwar pour dir i ti annan sa santiman kot i ti per pour li kapab retourn dan son pei. Letan nou'n fer plis lanket, nou'n vwar ki i dir ki in pey en lazans laba Bangladesh 5500 dolar Ameriken e ki alors i pa santi li safe pour li tourn dan son pei e i ti a kontan reste Sesel pour li travay. Me malerezman, sa lazans ki ti'n fer li vini pa ti pe dakor pour renouvle son GOP, e alor son GOP ti fini Dimans ki'n fek pase. Be eski sa lazans ki fer sa, ouswa son anplwayer ki sipoze fer sa? Se egzakteman sa ki nou bezwen rode egzakteman ki'n arive. Se anplwayer ki renouvle GOP, i pa lazans. So, ki mannyer sa lazans pe met presyon lo sa msye pour li kit pei, sa i nou bezwen eklersi avek anplwayer. Akoz sa ki nou konpran, konstate avek sa anplwayer, sa msye ti annan en kontra 2 an pour li travay pour li. I zis son GOP ti'n ganny peye pour 6 mwan e ti bezwen fer bann prosedir pour renouvle. Be i paret ki i annan en malantandi ant lazans avek anplwayer e vwala ki tou in arive. Akoz en lazans napa drwa dir avek en travayer non pa pour li renouvle son GOP. Lobligasyon pour renouvle GOP i reste avek anplwayer. Me mon konpran sa lazans ki'n recruit li Bangladesh pour vini, i annan lyen avek enn bann dimoun Bangladesh ki an se moman in ganny sarze, i pe pas ankour pour trafik imen. Wi, wi. Aparaman sa lazans ki baze isi Sesel, i ganny zere par en Seselwa. E aparaman sa Seselwa ti'n marye avek sa Bangladeshi. E wi, sa Bangladeshi deza annan case kont li ankour. E son case pou pase a en moman donnen. Me i kler, akoz ki nou'n santi pour dir nou bezwen port en lizye en pe pli pros lo sa sitiasyon, akoz nou ti vwar i annan involvement sa msye ki'n fer li vini. E ki'n deza fini ganny sarze. Dezyenmman, nou ti santi osi pour dir ki ti annan, li, sa ki li pe donn nou, se ki ti annan serten threat from outside ki ti pe dir li fodre kit pei. Mon mazinen kekfwa akoz i relye avek serten lezot ka ki involve recruitment, e vwala akoz nou ti santi nou konsernen. I annan serten rapor ki sa travayer etranze ti pe reste Kosovo, Roche Caiman, kot propriyeter sa lazans ki ti'n fer li vin isi Sesel pour travay, sa se HD Job. Msye Baker pa'n oule konfirmen kote sa travayer pe reste an se moman, me in konfirmen ki i pa sa landrwa kot i ti'n ganny dir i pou reste ler zot ti fer laplikasyon pour son GOP. E dan en kominike, lapolis in dir zot ti ganny rapor konsernan sa zonm avek en kouto dan biro lanplwa ver 10h20 bomaten. Swivan lentervansyon lapolis e osi avan ganny large, sa zonm ti ganny anmennen kot unit psikyatrik pour ganny egzaminen kot in ganny deklare konmkwa i dan en bon leta despri. Lapolis i dir ki kontrerman avek serten rapor, napa personn ki'n ganny blese dan sa lensidan bomaten. Fanmir Richie Fideria, sa zonm 30 an ki ti mor dan kaso Anse Aux Pins semenn pase, in eksprim mekontantman dan lafason zot in ganny trete pandan letan ki letopsi ti pe fer lo sa enn zot pros. Tantin Richie, Denise Dufresne, in dir ki zot pa'n kontan prezans lakantite lapolis ki ti annan kot lakaz mor, apre ki zot ti'n demande ki okenn zofisye sorti Anse Aux Pins pa asiste sa letopsi. Sa manm fanmir ti'n menm rod lasistans legal depi bomaten. E letopsi ti ganny fer lo lekor Richie Fideria san okenn prezans en manm son fanmir, en rezilta ki fanmir pa'n dakor avek. Nou ti'n eksprim nou konsern, nou lekel zofisye lapolis ki ganny enplike pour fer lenvestigasyon dan sa case. E nou ti'n dir zot, akoz nou ti'n konpran boner pour dir en zofisye from Anse Aux Pins ki pou vin fer, ki pe fer envestigasyon dan sa case. E nou, nou'n obzekte. Pa kapab en keksoz i ariv dan ou court guard, e ou pran ou menm guard, ou dir li investigate lo sa ki'n arive. I mean, nou pa stupid, nou. Letan nou'n vin la bomaten, nou'n eksprim nou konsern, letan sa zofisye in vini, nou'n dir li, la la ki nou, nou'n demande. Nou pa pe blanm lotorite, nou pa pe blanm personn, nou. Nou pa'n war ki mannyer Richie in mor, nou. Zot dir nou Richie in pann. Nou take it pour dir Richie in pann, me selman prouv nou ki mannyer in pann. Sa ki nou, nou pe demande. E ler nou demande, ou antour nou avek gard. I pa byen sa. Nou napa santiman pour dimoun ki annan en pert dan son fanmir. Zot konnen ki mannyer i fer mal, menm si sa dimoun ti en bandi, menm si ti en voler, menm si ti en fimer drog, menm si ti en kriminel, be i en imen. E i annan fanmir parey nenport ki dimoun. Nou pa ti a voudre sa ariv lo personn. Okenn personn ki'n enform zot bomaten ler gard in vini pour dir pour annan plis prezans lapolis akoz tel keksoz? Personn pa'n enform nou. Letan nou pe asize la, nou pe esper bann dimoun ki ti'n al kot lakour. Zis nou war bann transpor lapolis, en ta gard debarke, en pe in tay anler dan peron, en pe as if konmsi se en gro zafer ki'n arive. Me nou pa'n fer vyolans akoz nou bann dimoun konpran e byen sivilize nou. E dan en kominike, lapolis in dir ki napa okenn gard ki travay dan court guard Anse Aux Pins ki angaze dan lanket lo size lanmor Richie. Sa kominike in dir ki se bann zofisye CID eksperyanse ki pe fer sa lanket. Touzour dan sa kominike, lapolis in osi fer rapel ki pou annan en inquest dan sa lensidan kot levidans anmase pou ganny verifye e kestyonnen atraver prosedir zidisyer. Lapolis in osi dir ki prezans lapolis kot lakaz mor ti pirman pour asir lord ek lape, prenan kont sa group fanmir ki ti'n desann. Lapolis in osi raporte ki rezilta letopsi ki'n fer lo lekor Richie apremidi i konfirmen ki lakoz son lanmor i asfiksia, keksoz ki vedir mank ler, konsistan avek letan en dimoun in pann. Lazans pour Prevansyon Labi ek Reabilitasyon, APDAR, in siny en edmemwar avek Lazans Nasyonal ki lit kont drog an Lendonezi, BNN, bomaten. Sa i dan zefor APDAR pour esey elimin trafik e labi drog dan pei. Sa delegasyon sorti Lendonezi ti osi zwenn avek Prezidan Danny Faure State House bomaten. Dapre bann dernyen resers fer par APDAR, 10% lafors travayer pei pe servi eroin. Pour en pti pei parey Sesel, sa i alarman, sirtou akoz lamazorite i bann zenn. Dan zefor kontinyel pour esey elimin labi ek trafik drog dan pei, APDAR in siny en edmemwar avek Lazans Nasyonal ki lit kont drog, BNN, Lendonezi. Sete Sekreter Deta pour Prevansyon e Reabilitasyon Labi Drog, Dokter Patrick Herminie, ansanm avek Komandan an Sef BNN, Harry Winako, ki ti siny sa lagreman. Dokter Herminie i dir ki sa lagreman pou fasilit lesanz lekspertiz ant le de pei, sirtou kot i konsern reabilitasyon. Rehabilitation Village, ki kontyen kat sant reabilitasyon. E sa in kaptene pour egzakteman koumsa. Zot la ozordi zot in pledge ki tou bann lekipman ki nou pou bezwen, akoz nou bezwen kantite lekipman. Sa i pou vreman en sant reabilitasyon kot nou pa pou zis detox, rehabilitate, me osi donn bann marmay skills pour ki letan zot sorti dan sa progranm, zot kapab al direkteman dan lemonn travay e vin en sitwayen prodiktif. Apard ki reabilitasyon, korperasyon ant Sesel ek Lendonezi i osi enkli sirveyans ek formasyon pour bann lotorite konsernen avek sitiasyon drog dan pei. Sa ki nou apel en obzervatwar pour nou kapab konnen ki kalite drog ki annan dan Sesel ki pe sirkile e baze lo sa bann lenformasyon, enform ANB pour zot kapab pran bann aksyon neseser. Ki kalite lisyen zot pou train, par egzanp. Kwa ki zot pou rode airport. Lendonezi, penalti maksimonm pour trafik drog i santans lanmor. Dokter Herminie in dir ki sa pa sipoze annan en lenpak negativ lo kolaborasyon ant Sesel ek Lendonezi, vi ki dapre Konstitisyon pei napa santans lanmor isi. Anvwaye spesyal Lendonezi pour Sesel, Niko Barito, in dir ki bann mezir e polisi ki Lendonezi in servi pour redwir lakantite trafik ek labi drog i fasilman kapab ganny enplimante isi Sesel. Indonesia and Seychelles are on the same line. We are in the equator. We share the same oceans. So what I'm trying to say is the culture, the food, the peoples have the same style. So when you have the same lifestyle, it's island life. So the program and the success story of Indonesia can definitely be replicated into Seychelles. Sa delegasyon sorti Lendonezi ti osi zwenn avek Prezidan Danny Faure bomaten, kot topik diskisyon ti kalite led Lendonezi i kapab donn Sesel dan son lit kont labi ek trafik drog. Touzour State House, zofisye Fon Monneter Enternasyonal, IMF, sorti Lafrik, in rankontre Prezidan Danny Faure bomaten. Zot ti akonpannyen par Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, e Gouverner Labank Santral, Caroline Abel. Zot isi lo en misyon konsiltasyon ki zot fer tou le 2 an. Sa vizit i osi annan pour fer avek trwazyenm revizyon performans makroekonomik pei. Pandan zot sezour isi, zot pou osi fer serten rekomandasyon. Konseye Departman Afriken IMF, Msye Amadou Sy, i dir ki lekonomi Sesel i lo bon semen. L'économie seychelloise, sur le plan macroéconomique, est solide, avec une croissance du PIB réel en 2018 de 4,1%, une inflation qui est en train d'être contrôlée et qui est en train de baisser, un ratio d'endettement sur le PIB qui est en train de diminuer graduellement et nous pensons que d'ici 2021, ce ratio sera au-dessous de 50%. Prezidan Danny Faure i kit pei la aswar pour en vizit ofisyel Larabi Saoudit. Dan en kominike, State House in dir ki Prezidan pou retourn dan pei Vandredi. Labaz profesyon travay sosyal i en relasyon imen, akoz travayer sosyal i entervenir dan diferan sirkonstans de lasosyete. Sa i parti mesaz Minis pour Lafanmir, Mitcy Larue, pour komemor Lazournen Mondyal Travay Sosyal ki demen. Sa lannen, lazournen pe selebre anba tenm Amelyor fonksyon sosyal lo tou nivo sosyete atraver promot, responsabiliz e soutenir bann fonksyon e responsabilite bann endividi e bann fanmir. Dan son mesaz, Minis Larue in fer remarke ki se selman atraver bann lapros kolaborativ ki bann dilenm e defi i kapab ganny sirmonte. I dir ki napa bokou dimoun ki apresye ki travay sosyal i enn ki konpleks e ki i plis ki zis donn dimoun sa ki zot demande, me plito enspir zot pour ed zot lekor e siport zot pour zot vin endepandan. Bann diferan partner dan sekter lenerzi in zwenn pour diskit lo bann mezir ki regle kalite lekipman ouswa prodwi elektronik ki antre dan pei. Sa i bann konsiltasyon preliminer avan ki sa bann prosedir i vin mandatwar. Sa rankont ti organize par Komisyon Lenerzi, ti fer kot lotel Savoy. I fer plis ki 2 an depi ki Komisyon Lenerzi in met an fors plizyer mezir volonter pour ankouraz dimoun servi bann prodwi ek lekipman tel ki masin lave, lalimyer ek aircon ki pli ekonomik an sa ki konsern konsonmsyon lenerzi. Sa i sirtou en egzanpsyon lo taks valer azoute, VAT, pour bann enportater. We are already having it in the market on a voluntary basis. Importers who would want to go for a VAT exemption come to us and submit what type of products they want to bring into the country. And we, along with the support of Seychelles Bureau of Standards, verify the test reports to see their compliance and if they are eligible to our minimum standards. And once we approve that, the importers do get a VAT exemption when they are bringing their bill of entry to Energy Commission. Right now, the process is like this, but in the future, we want to see this as a regulation established for all products that do not qualify under our minimum standard not to enter into the country. Bann lezot mezir ki sa komisyon in travay lo la, se en loan ki dimoun i kapab pran avek serten labank. Sa i pour bann dimoun ki anvi aste bann prodwi ek lekipman ki servi mwens lenerzi e i pli bon pour lanvironnman. Sa loan i apel CREP. I osi annan en lot prosedir similer pour bann ki anvi met pano soler pour ekonomiz lo lenerzi. Sa rankont ti en loportinite pour bann enportater sa bann prodwi met devan okenn lopinyon, konsern ouswa sizesyon avek Komisyon Lenerzi. Nou Sesel bokou plis biznes konmela, nou enport en kantite keksoz. Selman si ou pa set up standar, piblik i ganny afekte. Si ou enport en lalimyer, par egzanp, ou napa en standar pour sa lalimyer, ou a ganny keksoz ki diferan pri, oubyen annan bann keksoz ki vreman pa bon. Alor, se sa ki petet en pli gran problenm ki nou annan, se nou bezwen set up sa bann standar pour kapab regil, kontrol sa bann prodwi ki pe vin dan Sesel. Well, I think it's a very good initiative. It started multiple years ago, and I can now see that we finally come to a closure where there will be legislation, but next to legislation also, there will be punishment, penalties. I'm quite enthusiastic to see that we finally came to that point, and it's in the benefit of the country, of course. Ti osi annan prezans plizyer lorganizasyon ek departman gouvernman, tel ki PUC, Finans ek Komers e lezot. La bann enportater ti osi kapab demann kestyon ek klarifikasyon. Komisyon Lenerzi pe travay lo bann prosedir pour ki alavenir i pou mandatwar ki selman bann lekipman e prodwi elektronik ki servi mwens lenerzi ki antre dan pei. Kan i pou vin an fors, sa i en keksoz ki nou pou bezwen diskit avek tou stakeholders. E i annan diferan fason nou kapab apros li, either nou kapab fer li konman en phasing approach, akoz nou bezwen donn the market letan pour zot aziste pour sa regilasyon, e nou kapab donn zot en dele. Or si nou war ki market already pe reakte through sa interim procedures ki nou'n fer, then kekfwa sa dele letan pa pou vreman neseser. So nou kapab deswit sot dan immediate enforcement of minimum energy performance standard pour pei. Komisyon Lenerzi in osi dir ki prosedir pour fer sa bann mezir vin mandatwar i ekspekte konmanse sa lannen, kot en konsiltan pou travay lo bann konponan lalwa ki annan pour fer avek sa bann mezir. Lotorite Servis Finansyel, FSA, in zwenn avek bann manm lendistri finansyel non-banker pour ekout zot konsern e reponn zot bann kestyon e donn lenformasyon lo plan pour sa lannen. Sa ti fer pandan en rankont kot Sef Egzekitif sa lotorite, Dokter Steve Fanny, ti fer prezantasyon lo performans lannen pase e lobzektif pour sa lannen. Atraver son prezantasyon, Dokter Steve Fanny ti donn lenformasyon bann ki ti prezan lo plan stratezik Lotorite Servis Finansyel, FSA. Parmi bann nouvo stratezi ki FSA pe entrodwir, i de nouvo lofis, enn ki pou baze Lasin e lot Lendonezi. Pli pre ki ou ete avek en market, i pli fasil pour servi sa market. Akoz ler nou pe regarde la, nou annan nou bann competitor, ki zot pe fer, bann competitor pe ouver lofis China. Akoz zot pe ouver lofis China? Akoz i donn zot en competitive advantage. Ler ou annan en Sinwa, i bezwen en servis dan sa jurisdiction, i konnen i kapab call en landrwa lanmenm la Lasin, nou en local number, i kapab koz avek en local person, Apre sa local person i kapab eksplik li about sa ziridiksyon, i vin pli fasil pour li fer biznes ek sa ziridiksyon, ki li bezwen call dan Sesel, international call, on top of that, i annan zot ki pa ditou koz byen Angle. Dokter Fanny ti tre fyer pour anons avek bann ki ti prezan ki Sesel i annan en bon repitasyon o size pey taks e ki i pa lo okenn blacklist bann regilater enternasyonal. Be nou, Sesel, nou meet tou sa bann requirements BEPS. Sa vedir OECD, OECD in dir Sesel i compliant. OK, apre nou annan EU ki'n fek fer sorti son lalis bann korporasyon ki annan harmful tax regime. Ankor Sesel i pa lo sa bann pei ki lo harmful tax regime. Bon, annan dimoun i demann mwan, be Sesel in dir koumsa pou aranz son taks by lafen lannen. Sa se ki nou avek EU nou pe annan en langazman kot EU in demann nou serten klarifikasyon. Ou kapab al lo EU website, Minis Finans in ekrir en let kot EU, kot nou'n eksplik byen nou pozisyon taks. E mwan, mon krwar mon konfortab, mon kapab dir Sesel son pozisyon taks i tre solid, Sesel son tax system i parfetman byen. Apre prezantasyon, bann manm ki ti prezan ti ganny sans eklersi zot dout o size lendistri finansyel Sesel. Bann zanfan Oliver Estate Belonie i ekspekte ganny en landrwa spesyal pour zot zwe tre byento. Legliz Advantis Sesel in adopte en pti landrwa obor bann flat pour konstri en playground. En zes volontarya ki bann zenn Legliz Advantis in deside pour fer. Bann zenn e manm Legliz Advantis Sesel avek bann zabitan Oliver Estate ti'n konmans derasin zerb e fer netwayaz dan en landrwa spesyal ki zot in idantifye pour konstri en playground pour bann zanfan zwe. Sef Egzekitif PMC, Evelina Anta, Sekreter Prensipal Lazenes Fabian Palmy, travayer PMC, parmi lezot, ti osi la pour donn sipor e fer sa bon zes. Paster Abel Intep Intep, i dir ki playground i ekspekte pare dan ankor 4 mwan avek led bann sponsors ki zot pe rode. Antan ki legliz ki en katalis de kominote, nou travay an kolaborasyon avek distrik. E ler nou'n al kot distrik, nou demann distrik, kote zot a kontan, ki zot a kontan ki nou fer bann zenn Advantis dan kominote St Louis. E distrik in dir nou ki zot annan en proze, en landrwa ki zot a kontan ki nou vin adopte. Ki lapel ou annan pour bann zabitan pour zot petet pran ka avek sa landrwa once ki zot gannyen? Nou oule ki bann zenn depi ba az i vin responsab. Ozordi nou war bokou bann zenn e bann mesaz ki pe pase pour dir bann zenn in tonbe, me akoz nou bezwen enkilke dan lazenes en disiplin pour travay. E ler bann zenn i travay, zot war zot responsab, i gou, zot pou avoid tonm dan bann enfliyans. E la, nou krwar ki the ownership pour maintain sa proze, i ler nou war bann rezidan sa housing estate, zot menm i la, zot in vini, de trwa in vini, e nou krwar ki nou pou kontinyen. Akoz ler keksoz i konmanse, i pa zis fini la. So nou bezwen build up sa community partnership. Paster Abel in dir ki zot pou fer li zot responsabilite pour netway sa landrwa e otour bann flat tou le mwan e fer bann aktivite ki pou anmenn fanmir ansanm detanzantan. Televizyon Sky ki baze Langleter in pas an direk son bilten nouvel apartir en soumaren dan fon lanmer an Aldabra. Ana Botting in sorti dan son sez dan studio Langleter e al lo soumaren resers Nekton dan fon lanmer 135 met fonder. Akonpannyen par en pilot soumaren, Ana ti interview bann syantis ki lo sa misyon malgre serten problenm kominikasyon. Apard dekrir bann lobzektif sa misyon, Botting ti osi lir lezot nouvel parey ler i fer dan bilten. E Merkredi, Sky i ekspekte fer en sesyon kestyon-repons an direk pour bann telespektater dan sa soumaren. E dan en lot devlopman, sa lot soumaren Nekton ROV ki ti tonm dan fon lanmer akoz son kab ti'n kase, in aprezan ganny retire kot i ti ete. Kab sa soumaren ki ganny kontrole atraver remote ti ganny koupe avek lelis bato. E sa enn la osi i tre enportan pour anmas lenformasyon syantifik lo kondisyon losean. Sete selman apre trwa lesey ki lekip ti kapab retir sa soumaren kot i ti ete akoz gro kouran. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn kestyon bann manm lo bann size ki annan pour fer avek son minister, pou osi annan en private notice question pour Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, lo pozisyon finansyel Air Seychelles e akoz ki gouvernman i bezwen donn sa lakonpannyen sibvansyon ziska 100 milyon roupi par an pour sa prosen 5 an. Lo progranm travay Lasanble demen e apredmen pou osi annan de prozedlwa lo saler servis piblik e lo deklarasyon byen e lentere biznes bann dimoun dan servis piblik. Kat mosyon i osi lo progranm travay pour sa de zour Lasanble. Pli boner dan nouvel, nou'n pas serten zimaz ki sa lekspedisyon Nekton in tire dan fon lanmer Aldabra e kot lasenn nouvel Britanik, Sky, in menm prezant enn son bilten nouvel. La nou pou prezant ou en montaz en pe bann zimaz dan fon lanmer Aldabra ki bann soumaren sa misyon Nekton in filme ozordi. E vwala, sa ti en montaz serten zimaz sa lekspedisyon Nekton ki'n tire anba lanmer Aldabra, sirman bann zoli zimaz ki montre larises lavi soumaren. E vwala, se la osi kot bilten i terminen. Mersi pour latansyon.